Mpendwa mtazamaji kwenye kipindi ya kwetu, ikiwa tuko online hewani kwenye mtandao wa kijamii. Mimi ni Alexandre Fidele Lweso, tunakuwa na mwaliko maalum wa kwetu, ikiwa ni Mapenzi Manyebwa ambaye atakuwa na jitambulisha kwa ufupi na kwa urefu. Na kwa siku ya leo, kulingana na kipindi ya kwetu kwenye Carrefour Media TV, huenda tutazungumzia kuhusu hali ya usalama na uchumi mnamo marobo, yani mnamo makata tofauti tofauti ya hapa mjini Uvira. Nikikueleza ya kwamba Uvira inakuwa ni ndani ya Kivu ya Kusini, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huenda unaweza kututafuta, tunakuwa kwenye mitandao kaza wa kaza wa kijamii. Kwenye YouTube unaandika Carrefour Media TV, vile vile kwenye TikTok ni Carrefour Media TV, kwenye Facebook ni Carrefour Media TV, kwenye Instagram, Snapchat na kadhalika. Huko kote tunakuwa tukipatikana. Kwenye slogan kwetu kama vile wenda tunakuwa tukizungumzia mara kwa mara, tukiwa ni kwenye makutano ya mawazo yanayobadilisha jamii. Hapo bila shaka unakuwa na budi ya kuweza kujiunga nasi, kupenda na kuweza kutoa maoni ya kwako kulingana na mada ambayo nasema hali ya usalama na uchumi wa mjini Uvira, ambayo inakuwa hivyo ikiweza kuleta changamoto zaidi. Mapenzi Manyebwa, tunasema jambo. Jambo sana ndugu mtangazaji. Ndio, kwa urefu unaweza kujitambulisha tukiwa online kwenye Carrefour Media TV. Mimi ni Mapenzi Manyebwa, niko mwalimu pia niko coordinator wa shirika la kiraia ambao wanaita Dynamique de la Société Civile pour le Développement Durable. Niko pia coordinator wa association sans but lucratif ambao wanaita Ubuntu Grand Lac. Nakuwa pia mwandishi wa vitabu na mwalimu kwenye chuo vikuu hapa kwetu. Ndio, wewe kama vile mwalimu hivyo hivyo unakuwa mmoja wa viongozi wa shirika ya kiraia hapa mjini Uvira. Je, unaweza kutathmini hali ya usalama mnamo marobo tunasema ni makata fulani fulani zote za hapa mjini Uvira? Ndio, kwa sasa ni kwamba hali ya usalama unaonekana kuwa mbovu sana hapa kwetu Uvira. Ukiangalia katika hii miezi tatu yenye tuko mwezi wa sita, mwezi wa saba mpaka leo tuko mwezi wa munane, usalama unaendelea kuzorota katika makartie mbalimbali, notamment makaza kuibiwa telefoni zinakuwa mingi, watu kupigwa masasi kiolela katika makata kama vile mkartie Songo, mkartie Kasenga, Kavimbira, Mezosi, Kalundu. Ukienda pia makati kama vile Nyamianda, ukienda kule Marugenge, utakuta ya kwamba makartie mingi za hapa kwetu Uvira insécurité inakuwa generalize na watu wengi wanaendelea kuwa wa victim, surtout mabusiku kunakuwa difficulté ya kutembea kulingana na hali ya ukosefu wa usalama. Watu wenye kushikilia silaha kuendelea kunyang'anya watu matelefone ma 20h, 21h, parfois même 19h. Mais aussi kunakuwa ka ya wajeshi wamoja wa FARDC, mais aussi wazalendo wamoja ambao wanaendelea kujiunga wawili watatu kwa ajili ya kuiba watu matelefone na kufanya maasasina cible. Zile zote ni maka ambazo zinaendelea kuonekana hapa kwetu Uvira za kucreate insécurité. Pia kuna wale baadhi ya watu wenye kushikilia silaha unakuta wameshalewa na apres kulewa wanapiga masasi kiolela. Ile ni maka yenye inaonekana sana hapa kwetu Kasenga, Mulongwe, Kavimbira, Kalimabenge, na ina create sana panique. Unakuta ya kwamba katika makata mbalimbali ikifika tu 18h kila mtu anaanza pigania kurudia nyumbani, kwa maana ukikutana na wasolda mwa ile usiku 19h 20h unaanza jutia maisha yako, haujui kama utapona ama swat watakunyang'anya vitu vyote ambavyo uko navyo, swat bakupige masasi, na njo makazi yenye
inaendelea kuleta kriminalite mvile ya Uvira, na aussi mapombe ya makali ambayo unakuta wajeshi wengi wazalendo wamoja wa polisi na vijana wanaendelea kuikunywa sana, na inakrea kwamba wakishalewa pombe vile wanapiga masasi kiolela na wanakree panique mu makartier mbalimbali, na inafanya ya kwamba insécurité inakuwa presque total mu vile ya Uvira, surtout wakati ya ma 19h 20h 21h. Ndiyo, kabla tuweze kuingia kinaga ubaga, wapendwa watazamaji, tukiwaeleza ya kama kipindi hiki inaitwa ni Amani na Maendeleo, ambayo inakuwa na malengo ya kuweza kuelimisha na kuhamasisha wananchi kuhusu usalama na uchumi, kwa kuweza vile kuweza kujadili changamoto na kuweza kupata suluhu na mapendekezo kadha wa kadha kulingana na hali ya amani na maendeleo ya jamii hapa mjini Uvira. Marobo zinakuwa yapata ni 14 ambayo inakuwa inaunda jiji la Uvira, ikiwa vile vile tarafa na makao makuu kwa muda ya jimbo ya Kivu ya Kusini. Unakuwa mwalimu vile vile umoja wa viongozi wa mashirika ya kiraia hapa mjini Uvira. Hali hiyo ya usalama mdogo mjini Uvira zaidi inaweza kujitokeza hivyo, eske ni utumiaji kiolela wa pombe ama wa askari kutokupata majifunzo, ama hakuna hata sijue kama vile kwa wale waongozi kunakuwa hakuna suivi katika lugha ya Kimombo, ama la upande wako wewe kama vile mwakilishi mmoja wa viongozi wa mashirika ya kiraia? Ndio, ukiangalia makozi ya insécurité na criminalité hapa kwetu Uvira, makozi ziko za mingi par rapport na hali ambayo tunayoishi kwa sasa. Tunakuwa mu vile ambayo sai kusema nombre ya bazalendo haijulikani, kusema nombre ya FARDC haijulikani, nombre ya la polisi haijulikani, parce que kwa wale wa polisi ambao wametoka Bukavu wakimbia vita, wengine wametoka Goma, wote kwa sasa wako hapa Uvira. Kunakuwa pia wale wa FARDC ambao wametoka Bukavu, Minova, Goma, wote wako hapa Uvira, na identification yao haiko exact, na wengi wanaendelea kupanga katika makartier mbalimbali, hawako kontrole attaque tel parce que vizuri soda anapaswa ikala mkaa militaire. Wakati wa soda wanakuwa wengi katika cité, inakuwa aussi facteur ya kucreate insécurité, parce que kuna wale ambao wako naenda wanavuta bangi, wanakunywa pombe kiolela, na maretombea ile kukunywa bangi na wanakuwa na mabunduki ni kuintimide raia, kuanza kutafuta pesa kwa mabioske mbalimbali, kuanza pia kutafuta njia bwenye unakuwa sabisi unafindana kwa ajili ya kuanza kusopa watu, kuwanyang'anya matelefoni, kuwaiba pesa. Ile ni makazi ziko natokea katika vile ya Uvira makartier mbalimbali. Pia kunakuwa aussi cause ya faiblesse ya gouvernance sécuritaire, yani uongozi mbovu katika mambo ya usalama. Inaonekana sana wakuu viongozi wetu hawajakuwa na ile nguvu ya kuaswa systeme ambayo itaweza kutia sécurité mvile ya Uvira, na kulingana complexité yenye inaonekana kati ya kugere ama kugouverne ama kuorganize wazalendo kwanza, pia kuorganize FARDC ambayo inazagazaga mitaani, na pia kujua nani iko na bunduki na nani hana bunduki. Kwa maana kwa leo kujua mzalendo wa kweli ni nani ni vigumu sana. Utakuta mtu mchana anavala lipapa na kilote na sengle iko na bunduki, hautajua kama ni mwizi, hautajua kama ni FARDC, hautajua kama ni mzalendo. Avec ile mafenomene inafanya ya kwamba hautajua mwizi atatokea wapi na mwenye atakia kulinda atatokea wapi, kwa maana confusion inakuwa mingi kulingana na ukosefu wa mavazi wa wale ambao wanashikilia silaha, na pia kunakuwa upungufu mdogo wa la polisi katika makata mbalimbali za Uvira. Mpaka sasa wa polisi hawako wengi katika makartier mbalimbali za Uvira,
na kunakuwa pia ukosefu wa magari za kufanya intervention za la polisi, parce que role ya kwanza ya la polisi ni kuchunga raia na mali yake, na wakati la polisi haiko tena mesure ya kuchunga raia na mali yake, ina kreye ma consequences securitaire ambayo tuko naishi kwa leo, kwa maana hata tufanye alert precoce kwa polisi, watakuja na nini wakati biro la polisi hakuna gari, hakuna moto yoyote ya kufanya intervention. Mais pia kunakuwa upungufu wa moyens logistique ambayo iko quelque soit kwa FARDC, yani vifaa quelque soit kwa FARDC, quelque soit kwa la polisi, kunaonekana ile ukosefu wa vifaa ambao vinaweza wasaidia kufanya vizuri security ya watu na security pia ya mali ya Wakongomani. Kunakuwa pia kozi ambayo inaonekana kati yetu ni ukosefu wa organisation militaire, ukosefu pia wa wazalendo, ambayo kunakuwa desordre mingi kati ya majeshi, desordre mingi kati ya wazalendo, na inafanya ya kwamba watu wanaanza ponyoka. Anaweza kuwa mzalendo mchana, magharibi anakuwa mwizi. Anaweza kuwa FARDC mchana, magharibi kama busiku anakuwa mwizi. Tellement que hakuna organisation na hakuna control yenye kwa efficace, inafanya ya kwamba wale wa indiscipline ambao wanashikilia silaha wanapita katika ile mambo na wanaendelea kunyanyasa watu usiku, na wanaendelea pia kupora mali ya wakaaji, kupora matelefoni. Mais kunakuwa aussi ukosefu wa justice yenye iko equitable na iko efficace. Tunakosa ma service ya justice, saksi parquet, tribunal de paix na tribunal militaire yenye inaweza fanya pression kwa ajili ya kusanctionner wale wote ambao wako naenda kinyume ya sheria, notamment wazalendo ambao wanapiga masasi kiolela, wa FARDC ambao wanaendelea kuiba matelefoni ya watu. Kunaonekana baadhi ya watu ambao nao pia wanakolabore na washika silaha kwa ajili ya kuintimidate watu katika njia, kuiba mali ya watu, kufanya maassassinat cible. Kama tunakuwa na maservice ya justice quel que soit militaire ou civil ambazo zitafanyia kazi hiyo jambo, insecurity itapungua, kwa maana wale wote ambao watakuwa nafanya ile jambo watatafutwa na serikali, na pia maservices zitajituma katika makata mbalimbali na zitaleta solution mzuri, kwa maana wale wote ambao wanafanya ile madesordre quel que soit makati ambazo wako watakamatiwa na vitengo vya serikali na wanawekwa mbele ya sheria, na wale wengine wezi ambao watakuwa watakamatwa, wakiona ile jambo wengi wataacha na wengi watakimbia katika vile ovyo. Comme kuko impunite, kila mtu anajisikia kwamba anaweza iba leo telefone ya mtu, sitafanywa kitu, hawatani shutumu, hawatanifunga. Naweza ua mtu leo, hawatanifunga. Naweza piga masasi kiolela, hawatanifunga. Naweza enda iba na bunduki na piga masasi kiolela, hawatanifanya kitu. Wakati kunakuwa ile laisser aller kati ya washika bunduki, kati ya wazalendo fulani fulani, kati ya FARDC fulani fulani, ina kreye sasa desordre nyeko notoire, na inafanya ya kwamba wabandia wengi wanaendelea sasa kuingia katika magrupu za kizalendo kwa ajili wafunike na wapate ngisi ya kuiba vizuri na wafanye mambo yao ya ubandia katika vile ya Uvira. Ingine ya kumalizia ni kwamba kunakuwa pia tatizo ya chômage iko mingi, wa vijana wengi hawana kazi, na ile inatokea sasa kuleta ya kwamba kusipokuwa na kazi wanaingilia katika mambo ya kulewa kiolela, mambo pia ya kufanya banditisme, na inacree sasa pia insecurity mvile yetu. Ndio, kabla tuweze kutafuta suluhu, ukifahamu ya kama amani ni msingi wa maendeleo ambao kupitia media ya kwetu Carrefour Media TV ambao tunakuwa na kipindi amani na maendeleo. Kabla tuweze vile vile kuzungumzia kuhusu uchumi, tungali tu kwenye swala ya usalama mjini Uvira. Inakuwa kwa leo, kama hauna simu ya Android, hiyo simu kubwa, chagula kimoja, kupanda simu ama unapoteza maisha. Hapa karibuni masasi ilikuwa inapigwa kiolela, wenda na hata kulikuwapo mgeni fulani fulani ambaye aliweza kuwasili hapa, alipasha kufikiria ya kama Uvira kunakuwa ni vita, makata fulani fulani
za hapa mjini iliweza kusikika amo mamilio ya risasi. Tuweze kuzungumzia zaidi wale ambao wanakuwa wanashikilia hiyo silaha. Wewe ndio utafahamu ya kama unakutana mtu yuko sijue na kilazo hiyo ya yebo, sijue kapitula anaenda atongoza fie, akimkatala ama huyo fie ambaye alienda kutongoza anamkutana iko na mwingine garso kunaongea naye, mara moja atapenda kutafutana na huyo kijana makusudi ya kuweza kumpotezea maisha, na tunakuwa na idadi ni zaidi ya vijana wa kiume yapata hivyo 20 hapa mjini Uvira mnamo marobo tofauti wamesha kupoteza maisha. Eske kutokuwa na yani kutokuwa hivyo na ordre haiwezi kusababisha huenda hiyo mauaji, uporaji inakuwa kiolela hapa mjini Uvira? Niseme ya kwamba yote inatokana na hali ambayo tunayoishi kwa sasa, na ukiangalia vizuri ile ukosefu wa kazi, ukosefu pia ya bonne gouvernance securite ndio chanzo kabambi sana ya insecurite hapa kwetu Uvira. Wale wa vijana wengi ambao wanaendelea kupigwa masasi, wengi wanakuwa wa victim ya insecurite, wanakuwa victime ya maasasina wa makriminalite. C'est parce que ile impunite inaendelea kuonekana mingi katika vile yetu ya Uvira, na pia wa vijana wengi wanaendelea kuonekana wa victime parce que hawana justice ambayo itawasaidia kutetea ama kukamata wale wabandia wote ambao wanaendelea kufanya ile maafa, na pia kunakosekana pia ile uongozi bora na volonte ya wakuu viongozi kungambo ya mairie, kungambo ya gouvernement provincial pour que ba mettre en place quand même ma mesure zenye zinaweza saidia Uvira yetu tuishi katika securite nzuri, kwa maana hatuwezi pata amani wakati masasi ingala ndia kiolela. Inaleta ya kwamba meme wale wageni ambao wanaweza tokea nje kwa ajili ya kusaidia mji wetu wa Uvira wanakuwa na boga mingi, na vijana mingi wa Uvira ambao walikuwa na besoin ya kuinvestir hapa kwetu Uvira wanakuwa na ile nia ya kutoka waende investir ailleurs parce que environnement sécuritaire inaleta uoga. Kila siku utasikia waliua mtu Kasenga, balipiga mtu masasi Kusongo, balipiga mtu masasi juu ya telefone Kilibula, balinyanganya papa fulani telefone Kiaya, je sais pas baliingilia mnyumba fulani wakawapora vitu vyote Kalundu. Avec ile ma situation za vile ma phénomène ya insécurité ya vile inaleta sana panique mbatu na inacrée psychose, na ule yeyote alikuwa opérateur économique, jeune entrepreneur ambaye angependelea kuinvestir Uvira anakuwa découragé par ile comportement na ile mahali ya insécurité hapa kwetu Uvira. Yaani makoze ziko mingi ndio, mekwamba tueleze ya kwamba koze za kabambi kwanza ni ukosefu wa bonne gouvernance sécuritaire, donc kosa ile volonté ya ba homme politique ya ba leader yetu ambao wana diriger saa hii mwingine, notamment ba gouverneur, ba ministre, ba maire de la ville, ba bourgmestre, ba chef de quartier, ile mabitengo yote ya ba autorité locale comme autorité provinciale ni yebo ndio wanapaswa ikala chini kwa ajili ya kuimposer autorité de l'État en matière sécuritaire. Wakati sécurité inakuwa nzuri, tutapata amani, watu wataishi vizuri, kila mtu atatembea, kutakuwa circulation libre kama kisi constitution inaruhusu, vijana wataishi vizuri. Mais pia ingine facteur ya insécurité kama kisi niligusia ni ile ukunywaji wa pombe kiolela za makali, na serikali inashindwa kumetre mameziri juu ya kupunguza ile hali ya kunywa pombe kiolela. Me ukiangalia vizuri, ukiingilia ndani, ingine hali ambayo iko sur le plan social ni chômage ya vijana ambayo iko mingi sana, na pia ukosefu wa kumetre en place strategie kwa ajili ya kupatia prime kwa wazalendo. Wakati unapatia mtu bunduki, unaruhusu mtu atembee kama ni moto, ule mtu ambaye anatembea na ile bunduki anafanya miezi 3 miezi 4 apoke yake, anakuwa na familia, unamchukulia je, ataishi je, na ataona watu ambao wako na churuza, wako na mapesa, wako na telefone na bingine. Kama hana ile roho kabisa ya ethique, atakuwa tuna ile nia ya kuintimidate juu na yapate kwa kuishi.
Imaginez-vous anatembea kila siku na bunduki usiku kama vile mchana, me banamuita ya kwamba mtoto wake iko kwa hospital anakauka damu, banamlomba $50 pour que mtoto wake bamutie damu, iko ama mnyumba ya upanga. iko mnyumba ya kupanga, ama bibi yake anazala kwa hospital par cesarienne eke banamlomba $200 pour que atoe bibi kwa hospital, na ule mtu anashikilia silaha, ashafanya miezi 6 miezi 7 hapataki kitu. Ile mafaktere yote itakrea kwamba ule mtu aende agire vibaya, na ile kuagire vibaya itakuwa na makonsequence ku population. Soit ataenda mbitu ya assassinat ciblé, soit ataenda mabitu ya makambriolage, kunyang'anya ma telefone, soit ataenda ingiliana manyumba, na inakuwa tena na makonsequence ku ekonomi yetu, inakuwa na makonsequence ku vie sociale yetu, kwa maana ina perturbe circulation. Wakikutana na waine watatu wanaenda ikala muaveni fulani ambayo watu hawapitipiti sana, kila mwana anapita wanamnyang'anya matelefoni, kila mwana anapita wanampiga, na mwingine ukidiskite wanakupiga masasi, na ndio ina kreye hii criminalite yenye tunaishi leo Uvira tani. Makoze ziko za mingi, mais au moins tunataye ni makoze kabambi zenye serikali inabidi iangalie namna gani ya kuzietudie a fond, itafute makoze a profondeur, na iangalie namna gani tunaweza pata amani na usalama hapa kwetu. Ndiyo, vile vile kuhusu mavazi ambayo nakuwa kiolela, kipi kinaweza kusukuma kwa kuweza kutambulisha yule ambaye anafanya maafa fulani, wizi na kadhalika, kwa sababu huenda mavazi inakuwa kiolela au tatambua ya kama huyu ndo askari jeshi, yani huyu ndo FARDC, huyu ndo mzalendo, huyu ndo polisi, huyu ndo mwizi, huyu ndo nani. Kila mtu anavaa jinsi ambavyo anajisikia na anakuwa na silaha. Je, hiyo haiwezi kuwa mojawapo ya kuweza kuleta ukosefu wa usalama mdogo mnamo magogo za hapa mjini Uvira? Ndio tulisema ya kwamba ukiangalia makartie mbalimbali hapa kwetu Uvira kunakuwa ile faible organisation militaire ambayo inaonekana, wengi ambao wanashikilia silaha unakuta hawako identifie na hawako organize, na pia hawana mauniforme ya kujua ke huyu ni mtu fulani, iko muinite fulani, iko na kiongozi fulani, ama tunaweza mtafutia fasi fulani. Wakati ya dega c'est difficile kujua ya kwamba ni jeshi wa kikundi fulani ama ni mzalendo wa kikundi fulani ndio aliyefanya hivi, kwa maana hakuna organisation yoyote imeshatiliwa kwa ajili ya kulimite ile madega na kureduire ma risque securitaire. Ni kwetu tu kuomba serikali ione namna gani inaweza prendre au sérieux ile ma service, na siwe kama wazalendo walipia kome wa auxiliaire accompagner techniquement, accompagner sur le plan organisation, pour que ile secteur ya wazalendo ikuwe bien équipé, ikuwe bien organisé, na ikuwe aussi identifié. Itasaidia sana kupunguza mafakteri ya insécurité hapa kwetu Uvira, na pia wajeshi wa FARDC na wala polisi ambao wanaishi katika makartie mbalimbali ni ingine fakteri ya insécurité, parce que wakati anafanya dega komanda wake hatajua kama amefanya dega, mais wakati FARDC anaanza ishi msite, comprenez que haiko tena vrai FARDC pale, anakuwa mtu mwenye anaweza créer n'importe quoi insécurité mwingine na hata kuwa bien identifié. Ile mambo yote inabidi wakuu viongozi wa kiserikali, wakuu viongozi wa kijeshi waikalie chini, waianalize juu ya kupata masolution zitakuwa durable, watoe wajeshi katika makartier pour que bajeshi baende kala maka militaire, itafacilite sana ku réduire mato ya macriminalité, ku réduire mato ya insécurité mvile. Ndio, unaweza kujiunga nasi vile vile unaweza kupenda na kutoa maoni fulani fulani, yani unaweza kutoa ma comments za kwako. Bila shaka tunazungumzia vile vile tukiingia kinaga ubaga kuhusu hali ya uchumi. Sijue unawezaje kutathmini hali ya uchumi mnamo marobo zote za hapa mjini Uvira kwa vijana? Kwa sasa hali ya insécurité ina impacté négativement situation économique même kwa bajene ya mingi ambao walikuwa wanafanya makazi mdogo, wanafanya uchuruzi mdogo, anapata pesa, familia imsaidia, anakreeka kioske, anakreeka publiphone, unakuta mama ambaye maisha inapiga, anaanza fanya uchuruzi mdogo,
suite ya insécurité kuwa mingi, masasi saa yote kulialia, wengi wameshakuwa wa victime. Unakuta iko nachuruza hivi masasi inalia ya mingi, anapoteza vitu, anakimbia, ama wamepia mpora vitu, kulingana na hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kuonekana katika mjini Uvira, na ile ina affecte sana ekonomi lokale hapa kwetu Uvira. Wajene mingi ambao wamekuwa deja wameshaanza entrepreneuria yao kidogo kidogo avec ma petite entreprise, kwa leo wale wajene wengi wameshaikala chini. Wamama wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi za uchuruzi kidogo kidogo, mataxe pia inakuwa ya mingi, tracasserie militaire inakuwa mingi, matracasserie pia ya maservice za leta zinakuwa mingi, malgré situation ya insécurité, na inafanya ya kwamba ina réduire progression ya ekonomi lokale yetu. Wajene ambao wamekuwa na investir katika entrepreneuria, wa mama ambao wamekuwa na investir katika entrepreneuria kupitia ma petit commerce, leo wengi wamehomba na wengi wamekuwa découragé par multiplication ya matax, na wengi saa hii wamekaa manyumbani wakiwa katika huzuni, na ina impacte negativement sasa situation ya ekonomi ya mamenage. Ndio unakuta malgré rentrée scolaire yetu kuna prepare, wazazi wengi wanakuwa na difficulté ya kuzia watoto wao makae, kuzia watoto wao manguo kwa ajili ya kuprepare ma uniforme par exemple, kuprepare rentrée scolaire, na ina créer aussi chômage tena de double mu société yetu ya Uvira. Kwa vijana wengi wanaonekana hawana tena makazi na hawana nafasi ya kushinda. Ndio, eske vijana wanakuwa wanapata fursa ya ujira, yaani majifunzo ya kiufundi? Vijana wa marobo za mjini Uvira wanakuwa wanajisukuma kuweza kwenda mnamo masenta fulani fulani ya majifunzo maksudi ya kuweza kufaidia hizo majifunzo. Ndio, ukiangalia kuleo katika vile yetu ya Uvira, makartier mbalimbali kunakuwa ma centre de formation, kunakuwa pia ma formation zenye zinafanyika mu menuiserie, mu haute couture, kunakuwa ma formation inafanyika mu mécanique, mu savonnerie, kunakuwa pia ma formation ukienda Kalundu, ukienda Kavimvira, ma formation zinafanyika pia mu kazi ya mikono mbalimbali, plomberie, électricité ménagère, na tunaona c'est vrai quelques jeunes ambao wanaendelea kujiunga katika hizo masantre na wakiendelea kufanya maformation kulingana na chômage yenyewe tuko nayo na kulingana na ukosefu pia wa pesa ya kusema kujiendeleza wenyewe. Kuna wale wa jeunes ambao wamesha decide kujifunza makazi ya mikono, na tunaona wengi ambao wamejifunza zile makazi ya mikono kuleo wameanza deja kufanya makazi mbalimbali katika ma entreprise, ma garage, ma centre de menuiserie, na kuproduire ma resultat fulani katika makata, na kuimpacte pia development lokali ya mwingine, na kupunguza pia to ya chômage katika vile yetu ya Uvira. Ni phénomène professionnel yenye tunaona kwa leo, na ni phénomène yenye tunapaswa encourager parce que itasaidia sana vijana kutoka katika mambo ya uazivite ambayo haiwasaidie kitu, kutoka katika mambo ya ulevi wa kuzidisha, na kuwaleta katika hali ya kujifunza kazi ya mikono kulingana na ukosefu pia wa maisha mazuri hapa kwetu. Ndiyo, sijue serikali ya tarafa ya jiji na ya jimbo ya Kivu ya Kusini inakuwa inaweka mikakati gani maksudi ya kuweza kuboresha maisha ya wananchi hapa mjini Uvira? Kwa leo tuseme ya kwamba effort ya serikali iko kidogo sana, quel que soit mairie, quel que soit gouvernement provincial, quel que soit gouvernement national, kulingana na manque ya volonté ya baautorité betu au niveau national comme au niveau provincial. Tunakuwa na madefi za mingi hapa, ba jeune incubateur, ba jeune entrepreneur, ba jeune benye banapenda kujifunza makazi, na kuna wale wameshajifunza makazi mais l'etat haicree environnement propice ya kupermettre ya kwamba wa businessman watu wa investisseur wakuje sasa waikae hapa Uvira kwa ajili ya kucreate ma entreprise ambayo itapermettre wale wajeni ambao wamejifunza kazi ya mikono wakuwe engage, wale wajeni ambao wamekuwa na cheti fulani za masomo, walitoa masomo Bukavu, walisomea hapa Uvira, walisomea Burundi, akapata elimu fulani mu ekonomi, mu
entrepreneuria, mu informatique, sijui mu gestion financière, mais unakutana ya kwamba gisi gouvernement haijitumi gisi ilivyo kwa kucreer quand même environnement yenye inaweza permettre ma entreprise zije zijiinvestir hapa na zicreer quand même makazi kwa watu. Kunakuwa ile taxation iko exagere, fiscalité yenye haipermettre ma entreprise zikuye zijiimplanter hapa kwetu Uvira, na ile inaleta sasa chômage yenye iko exagere, na inafanya ya kwamba meme zile ma entreprise zenye kidogo kidogo ziko hapa Uvira zinakuwa deja na lengo ya kutoka hapa Uvira ziende mu pays étranger, kwa maana condition fiscale ya hapa ina décourager sana ba entrepreneur na haipermettre ba entrepreneur badogo benye wanaweza jisaidia kimaisha baendelee kulingana na matax. Kila service inakuya, kila service inalomba tax, na ina décourager sana wa jeune na ma entreprise fulani hapa kwetu Uvira, na leta iko responsable wa hiyo makao fiscali yote na kuleta ya kwamba kazi ikosekane katika vile Uvira. Ndiyo, tukiwa mnamo kipindi ya Kwetu Amani na Maendeleo, ikiwa ni kipindi ambayo imetolewa mnamo media ya kwetu Carrefour Media TV. Mada inasema hali ya usalama na uchumi, tukiwa kwenye makutano ya mawazo yanayobadilisha jamii. Bila shaka vile vile tuweze tukazungumzie, je, ni changamoto zipi ambazo kubwa zinakuwa zinakwamisha hali ya maendeleo hapa mjini Uvira? Parmi ma defi kabambi ambazo zinafanya ya kwamba maendeleo haionekani hapa kwetu Uvira, defi ya kwanza ni insécurité. Plus insécurité iko mingi, mauaji kiolela, kupiga masasi kiolela hapa kwetu Uvira, inafanya ya kwamba ina décourager wa entrepreneur wengi, wa operateur économique wanakuwa na boga ya kuikala Uvira. Tout celui iko na vision nzuri ya kuendelea anakuwa na boga ya kuikala hapa Uvira kulingana na hali ya mauaji ya kiolela, kupigwa masasi na kunyang'anywa vitu. Kunakuwa ingine defi, ni defi ya kukosa ile wanaita cohesion, yaani watu wanabakia katika mambo ya malumbano, matribalisme, mambo ya maegoisme, mambo ya jalousie, pia mambo ya kusipoishi kwa umoja. Inafanya ya kwamba watu hawasaidii mwingine kwenda mbele na wajiungi pamoja. Kunakuwa pia defi ya ukosefu ya soutien économique ya entreprise publique ambayo ingeweza saidia wa jeune entrepreneur kupata mafond, kupata masubvention kwa ajili ya promouvoir ma petite et moyennes entreprises hapa Uvira. Mais ukiangalia vizuri hapa kwetu Uvira, ile masoutien ya l'État kusaidia ba jeune entrepreneur, ba femme entrepreneur inakosekana sana, na ina créer aussi sous-développement Uvira. Mais aussi kunakuwa upungufu sana wa ile wanaita volonté politique kwa ajili ya kuleta miradi ya kuendeleza Uvira. Donc kunakuwa manque ya volonté politique ambayo niveau ya gouvernement provincial, niveau ya gouvernement local yenye inaweza saidia sana kuleta ma projet ya agriculture, ma projet par exemple ya élevage, ma projet par exemple ya construction ya ma voirie rurale, ma voirie urbaine. Donc ile za ma projet zinaweza saidia pia non seulement kuangager ba jeunes, mais kuleta aussi ma infrastructure de base, sasa kujenga ma hospital, kujenga ma masomo. Zile ma projet mingi tunazikosa hapa kwetu Uvira kulingana na faible volonté ya ba autorité betu. Ndiyo, tukiwa karibuni ukingoni wa kipindi ya kwetu, je, unakuwa na ushauri gani kwa wananchi kuhusu kuweza kudumisha amani, usalama na kuweza kuwa na mshikamano kwa wananchi? Ushauri wangu ni kwamba sisi wote wakongomani tuwe na ile dhamiri safi, kujua ya kwamba kila mtu iko na devoir ya kuparticiper juu ya kuconstruire paix yenye iko durable. Na paix yenye iko durable inaanzia kwanza kwa ile prise de conscience individuelle et collective, na inapaswa anzia makata zetu, kuanza promouvoir ma initiative ya cohésion sociale, ma initiative ya entrepreneuriat, kuanza promouvoir beaucoup plus ma initiative ya dialogue responsable, kuanza pia kulite mambo ya tribalisme, kulite mambo ya makorruption, kulite ma antivaleur fulani, kulite pia mambo ya manipulation ya bajene. Tuanze pia kuomba serikali yetu ya Congo ku niveau ya province, ku niveau ya local
local wa prendre conscience ya kwamba wako na role a jouer pour que wa créer condition sécuritaire ya mzuri yenye itafavorize entrepreneuria, itafavorize development socio-économique. Pia kuomba wakuu viongozi wa kiserikali wa depute wetu wajitume sana kwa ajili ya kuboresha usalama mvile ya Uvira, kwa maana usalama ni facteur kabambi ambayo inaweza leta amani hapa, kuleta pia maendeleo. Wakati hakuyakuwa usalama mzuri, hatuwezi endelea. Pia kuomba wakuu viongozi wa kijeshi waangalie namna gani wanaweza organiser na kurendre plus discipliné wajeshi wa FRDC wa PNC mais pia mainite za kizalendo kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza maîtriser situation sécuritaire na kuangalia namna gani wanaweza pia kucreer mafunzo en faveur ya mainite ya wazalendo sur le patriotisme, sur le rôle vrai yenye un vrai mzalendo anaweza cheza na kuevite sana makriminalite mvili ya Uvira. Na tunaomba pia justice yetu ifanye kazi gisi ilivyo, surtout justice militaire. Juu wakati hakuna justice militaire par rapport na complexité ya insécurité hapa kwetu Uvira, tutakuwa sasa tuko na mwangia maji mgongo ya batu. Ni wakati justice militaire inafanya kazi gisi ilivyo kwa kukamata wale warugaruga wote, wale wa indiscipline ambao wanapiga masasi kiolela, ambao wanafanya makriminalite, wanaendelea kuiba watu matelefone katika makata mbalimbali, et que service za sécurité, service ya justice militaire inawafuatilia, itasaidia sana kupunguza makaa ya wizi, makaa ya kriminalite, makaa pia ya kupiga masasi kiolela hapa kwetu Uvira. Ndio hizo moins conseil naweza kupana kwa ajili ya kuboresha usalama hapa kwetu Uvira na kuleta pia maendeleo ya kudumu. Ndiyo, kwa mwisho ni ujumbe gani ambao unaweza kutoa kwa serikali na wadau wa maendeleo kuhusu mahitaji ya wakaaji wa hapa mjini Uvira ambao marobo 14 ambayo inaunda jiji la Uvira inakuwa inakumbwa zaidi na ukosefu wa usalama mdogo, mauaji, wizi na milio ya risasi inakuwa kaza wa kaza kila mara mnamo jiji na tarafa la Uvira, na wenda inaweza kuwa mojawapo ya kusababisha hali ya uchumi kimaendeleo iweze kuzorota zaidi. La kuomba ni kwamba wakuu viongozi wajitume gisi ilivyo, wawe na ile moyo safi na dhamiri safi ya kujua ya kwamba hatuwezi pata amani bila usalama mzuri, hatuwezi pata amani bila kuwa na polisi yenye iko professionnel, hatuwezi pata amani wakati bunduki zingana zagaa mjini Uvira, hatuwezi kuwa na amani wakati hatuyajua mzalendo ni nani na mwizi ni nani, FARDC ni nani na mwizi ni nani. Wakati tungali mwele mchanganyiko ya desordre ya vile ya watu wenye kushikilia silaha wakitembea kiolela na hawako identifie, ni kuomba wakuu viongozi waangalie namna gani watareorganize mainite ya wazalendo, watareorganize FARDC watoke katika masite, FARDC hawezi panga katika site. Na kuomba pia wakuu viongozi wa kiserikali waone namna gani watatusaidia kwa ajili ya kuboresha mamiradi mbalimbali za maendeleo hapa kwetu Uvira, notama kujenga mabarabara katika makata, kujenga pia masomo, mahospitali, zitasaidia sana kuleta impact nzuri katika maendeleo ya kudumu hapa kwetu Uvira. Ndio, ni mwisho wa kipindi ya kwetu Amani na Maendeleo ambayo ilikuja mnamo media kwetu Carrefour Media TV. Mada ilikuwa ni hali ya usalama na uchumi. Unaweza kujiunga nasi, kupenda na kutoa maoni fulani fulani. Hata vile vile unaweza kutuandikia kwenye WhatsApp ni +243 84 03 86 987. Hiyo ndio nambari ya kwetu. Alexandre Fidele Rweso ni mimi ambaye nilikudia na kipindi hiki Amani na Maendeleo. Tulikuwa na mwaliko maalumu Mapenzi Manyebwa, ni mmojawapo wa viongozi wa mashirika ya kiraia hapa mjini Uvira. Vile vile anakuwa tena kiongozi wa shirika ya Ubuntu Grand Lac. Tunawashukuru tukisema nyote watazamaji, asante.